はい、皆様、改めまして、本日は説明会にご参加いただきましてありがとうございます。ジェトロスタートアップ課の近藤と申します。本日、ジェトロから複数名参加させていただいておりますので、プログラムの担当者をまず冒頭でご紹介させていただければと思います。まず、東京本部でこちらのプログラムを担当させていただいております。私、近藤に加えて、あと園田と鈴木も本日参加しております。でも昨年度プログラムを担当していた井上も参加させていただいておりますので、よろしくお願いします。またですね、はい、パリ事務所からパリ事務所でこちらのプログラムをリードいただいている鈴木さんと、あとイザベルさんも本日参加させていただいております。よろしくお願いします。まずはじめに本日の流れをご案内させていただければと思います。今画面映っておりますかね。ありがとうございます。本日皆様ご参加いただいているものは、このヨーロッパの長期滞在プログラム、フランスの長期滞在プログラムの説明会となっております。流れといたしましては、まずはじめにジェトロのパリ事務所からフランスのエコシステムの概要についてお話をいただいた後に、我々ジェトロ本部からプログラムの概要について簡単にご案内をさせていただければと思っています。その後ですね、日本時間の4時頃に HEC の担当者も参加していただきますので、よりプログラムの詳細な部分だったりとか、なんか流れのようなところをご案内いただきます。で、最後に昨年度、実際にこちらのプログラムにご参加いただいたテテオ様に、実際の参加者の声というところで、ご自身の体験をご共有いただく予定でございます。最後、Q&A の時間も設けておりますので、何か質問があれば随時チャットでいただく形でも大丈夫ですし、もし最後声出せる方がいらっしゃいましたら、ミュート外して質問いただくような形でも大丈夫ですので、何か質問があればよろしくお願いいたします。はい、では早速にはなりますが、ジェトロのパリ事務所の鈴木さんからフランスのエコシステムについてお話しいただければと思いますので、よろしくお願いします。ありがとうございます。ジェトロパリの鈴木と申します。よろしくお願いします。ちょっと最初に資料画面の共有させていただきますので、少々お待ちください。画面見えておりますでしょうか。はい、見えております。はい、ありがとうございます。それでは、皆さん改めまして、本日はお時間いただき誠にありがとうございます。スライドはちょっと、英語の話者の方の、申し込みがあったので、ちょっと英語で作成しておりますが、説明自体は日本語で、今、参加者の皆さん、日本の方だと思いますので、日本語でご説明させていただきます。先ほどご紹介いただいたように、レトロパリでイノベーション分野を担当しています、鈴木と申します。今日はお時間をいただきありがとうございます。まず私からですね、フランスのスタートアップイノベーションエコシステムの概況について、約15分ほどでご説明させていただきます。本日はフランスでの投資状況から政府のイノベーション促進支援、民間主導のスタートアップ支援まで幅広くご紹介させていただきます。続くセッションでですね、ジェトロの欧州長期プログラムのご説明を別のものがいたしますが、その前にフランスのエコシステムの全体像を皆様にご理解いただければと存じます。それではよろしくお願いします。まず、フランスのスタートアップエコシステムのポイントを俯瞰して見ていきたいと思います。フランスの最大の特徴はですね、スタートアップ支援が国家プロジェクトとして設計されている点にございます。代表例がフレンチテック政策一つ目になりまして、これは単なる広報ブランドではなく、行政、金融機関、大企業、研究機関を束ねる実務的な枠組みとして機能しております。加えて創業初期から成長期までを支えるのが、公的、投資銀行であるBPI フランスですね。2つ目です。補助金、融資、出資を一体で提供する点が特徴となっております。もう一つ重要なのが、ステーション F やビバテックといった展示会ですね、ビバテックといった民間主導の拠点、イベントが非常に強い存在感を持っていることです。官と民が役割を分担しながら同じ方向を向いてエコシステムを形成している点がフランスの特徴と言えるかと思います。
はい。では続いてですね、投資動向について概要をお伝えいたします。2025年、世界全体のベンチャーキャピタルの投資額は約4350億ドルと前年比で大きく回復しました。そのうち、米国が全体の約63%を占めており、引き続き最大の市場であることは変わりございません。一方ですね、ヨーロッパは約650億ドルで、世界全体の約15%を占めている状況です。欧州域内では、この左の図で示している通り、イギリス、フランス、ドイツの3カ国が主要プレイヤーとなっております。イギリスはフィンテックやグロスエクイティ案件を軸に回復が進んだのですが、ドイツとフランスはマクロ経済の環境の受けつつも、分野を絞り込んだ投資が進行しているという状況です。続いて、プラス単体の状況をもう少し見ていければと思います。2025年の調達額は約74億ユーロ、前年度比ではやや減少している状況です。ただ、この数字をちょっと少し正しく理解する必要がありまして、生成 AI 分野のミストラル AI、というスタートアップによる約17億ユーロの大型調達を除いた場合、市場全体では約26%の減となります。つまり、現在のフランス市場は広く浅くというのではなく、狭く深く投資をされているという市場と言えるかと思います。言い換えるとですね、技術戦略、ちょっとそうですね、技術力や成長戦略が明確な企業においては、引き続き大規模な投資が投入される環境にございます。量子、バイオ、エネルギー、AI といった戦略分野はその代表例かと存じます。続いて分野別の動向ですね。ご覧ください。表をご覧いただければと思います。2024年と同様ですね、すいません、ロジシエルって書いてあるので、一番上がソフトウェア分野となりまして、最大の投資先となっております。続いてですね、グリーンテック、ライフサイエンス、テクノロジー、フィンテックと続くのですが、ちょっと注目すべきは、ライフサイエンス分野が前年比で増加している点で、医療、バイオ、創薬といった領域では、フランスの研究基盤とスタートアップが強く結びついていまして、長期的な成長が見込まれています。一方、グリーンテックやフィンテックはちょっと調整局面というかマイナス成長になっているんですけれども、これは分野自体の後退というわけではなく、案件の選別化が厳格化されている結果と捉えることができます。続いてですね、フランスの主な、VC、CVC をまとめてみました。はい。この中でもですね、たくさんプレイヤーはいるのですが、この中でも、日本との関係について少しお話ししますと、フランスを代表する VC である、赤枠で囲っているウーラゼロや、ちょっと囲ってないというか、ここには記載がないんですけれども、ジョルトキャピタル、という、VC については、すでに日本に拠点や、駐在員常駐人材を配置しています。特にジョルトキャピタルについては、中小企業基盤整備機構がファンドに、出資していますので、これは象徴的な事例で、日本のディープテックが欧州の VC の投資対象として、真剣に評価され始めたということを示しているかと思います。続いてですね、続いて、フランスのエコシステムの特徴を、整理していきたいと思います。ここでは4つ挙げているのですが、第一に大企業がスタートアップを外部の実験場としてではなくてですね、成長パートナーとして、位置づけている点
です。第2にですね、フレンチテックイニシアティブということで、フレンチテック政策による行政介入がございます。で、3つ目の特徴としまして、ですね。で、フレンチ政策については、行政が、前面に出るのではなくて、企業活動を円滑にする調整役として、機能しております。第3に、3つ目ですね。3つ目は、ディープテック AI 分野における研究者人材の豊富さが特徴です。数学、アルゴリズム研究、基礎研究は伝統的にフランスに強みがございます。4つ目ですね、エコシステムがパリ一極集中ではなく、地方都市にも広がっている点が強い、特徴となります。で、この4つの点について、次のスライドから順番にもう少し深掘ってご紹介したいと思います。はい。で、まずですね、大企業の民間の取り組みとして、ステーション F という、インキュベーション施設がフランスのエコシステムを象徴する施設となっております。2017年に開設されまして、現在は1000社以上のスタートアップが入居しています。で、重要なのはですね、オフィス、スペースもあるのですが、そのものではなくて、企業に必要な機能が一体化している点となります。行政窓口、投資家、大企業、大学、さらには宿泊施設まで、同じ敷地内で完結しております。海外スタートアップにとっては、フランス市場への参入障壁を大きく下げる役割を果たしているかと思います。で、この施設ですね、この後、プログラムについては、次のセッションでご説明するかと思いますが、このステーション F に、今回の欧州長期アクセラレーションプログラムでは、このステーション F で、に拠点を置いて、1ヶ月、もしくは最大2ヶ月、ここのネットワークを活用して、フランスでのビジネス展開を進めていただくというプログラムになります。はい、続いてですね、ビバテックというフランスのオープンイノベーション、フランスを代表するオープンイノベーションイベントがございます。展示会というよりもですね、大企業が課題を提示して、スタートアップが解決策を提案する場という性格が非常に強いイベントとなっております。フランス大統領が毎年参加して登壇しまして、スタートアップとの支援を国家戦略として発信する場としても機能しております。2024年には、日本が特別、招待国、カントリー・オブ・ザ・イヤーに、として参加しまして、日本企業、そして、ジャパンパビリオンに参加した自治体さんの、存在感が大きく高まるきっかけとなりました。今年はビバテックが10周年を迎えるので、それにお祝いするために大規模なイベントが予定されております。そうですね。2025年も、さっきそうですね。はい。で、2025年も、ビバテクノロジー、ジェトロとして参加しておりまして、2026年も引き続き参加する予定でございます。で、今年の欧州、その長期アクセラレーションプログラムは、ビバテクの時期に合わせて実施することで、同イベントとの連携を予定しております。で、プログラム自体は、5月の末から、1ヶ月を、必須というか期間として2ヶ月なんですけれども、ビバテクノロジーの今年の開催時期としましては、6月17日から6月20日までとなっておりますので、会場への参加や、ピッチの機会を提供を想定しております。詳細については次のセッションでご説明できればと思います。ですね。続いて、フランスでは多くの大企業が CVC やアクセラレーターを運営しておりまして、航空、宇宙、エネルギー、通信、ラグジュアリーなど、各産業を代表するフランスの、大企業が明確なテーマを掲げて、スタートアップと連携しています。
で、ここに記載しているように、LVMH、ロレアル、エアバスベンチャーの CVC もございまして、先ほど、ビワテクの写真でも、あったかと思いますが、LVMH ロレアルは、ビワテクに大きなパビリオンを設けて、オープンイノベーションの活動を、ビワテクの機会に、アピールしている、形となります。続いてですね、大企業だけではなく、大学やビジネススクールも人材育成と事業化の両面で関与しています。で、欧州長期プログラム、今回のですね、欧州長期アクセラレーションプログラムを実施するパートナーである HEC、3つ目ですね、HEC パリはですね、世界を代表するビジネススクールの一つで、ステーション F の中に拠点を設けています。で、HEC の卒業生はですね、世界のビジネス界に広くネットワークを持ち、とりわけフランスの大企業において重要なポジションを数多く占めております。アクセラレーションプログラムの詳細については、後ほどですね、HEC の方々から直接ご説明をしていただきます。続いてですね、フレンチテック政策について少しご説明触れさせていただきます。フレンチテック政策は2013年より始まっておりまして、その中でいくつかプログラムがございますが、中核となるのが Next40、フレンチテック120となります。で、こちらに選定された企業は、行政手続き、海外展開、資金調達、公共調達など、約30種類の支援を優先的に受けることができます。で、結果として、多くの起業家が、そうですね。で、こちらについては毎年一度認定されたらそのまま続くのではなくて、毎年その認定の更新を行っている、プログラムというかバッジになります。はい。また、優秀な人材を確保するために、外国籍の人材を雇うためのビザ優遇制度、フレンチテックビザというのがございます。で、こちらについては、起業家のものと、その従業員のものと、2つ種類がございます。で、続いてですね、フランスの地方の、エコシステムについて少し触れさせていただきます。フランスではですね、スタートアップの成長が、パリ一極集中から地方にも広がっております。この地図でですね、このイルドフランスっていうところがパリになるんですけれども、トゥールーズ、航空宇宙分野で有名なトゥールーズという町がこの奥下にのところにございまして、バイオ分野に強くて、バイオのクラスターがございます。リヨンがこのオーベルニュローヌアルプというところにございます。地域ごとにですね、明確な産業クラスターが形成されておりまして、日本企業との共同研究や実証にも適した環境が整っていると言えるかと存じます。で、長らくイルドフランス地域に、集中していたスタートアップですは、各地ね、この図を見るように存在感を高めておりまして、雇用の増加も見られ、資金調達サイクルを超えて長期的に成長する企業が地方にも広がっていると確認されています。で、企業数ではですね、これ今図に表しているのは、資金調達の資金調達額なんですけれども、これに比例するように、イルドフランス地域が全体の56%を占めていまして、地域別でその次に続くのが、このオーウェルニュローヌアルプ、緑の濃い地域が2番手、続いて奥下にが、主要な拠点となっています。で、資金調達は依然としてイルドフランスの地域が最も多いのですが、多くて取引の74%を占めているのですが、南フランスの取引で36%を占めるだと、地方での存在感も拡大している状況です。調達額ベースでは、すいません、ちょっと番号がずれてるんですけれども、2で、南フラン、
オーベルニュ・ローヌ・アルプ地方が全体の 7.3%、福祉谷地域が 4.3% と続いております。はい、15分という限られた時間だったので、概要をさらっとご説明させていただきました。フランスは、技術力を起点にですね、大企業、行政、研究機関が連動する市場となっております。この後ご説明するジェトロの欧州長期アクセラレーションプログラムは、こうしたエコシステムを実際に活用いただき、入っていくためのプログラムとなっております。今回のご説明が皆さんのフランス市場を検討する一助になれば幸いです。ご清聴いただきありがとうございました。ありがとうございました。フランスのエコシステムの全体像というところで、ぜひ皆さん少しでもこちらのプログラムにご関心をお持ちいただけたらなというふうに思っています。ありがとうございました。続きまして、我々ジェトロの東京本部からプログラムの概要と、あとちょっとした旅費の部分までですね、細かい部分ご紹介させていただければと思いますので、鈴木さんお願いします。はい。画面共有させていただきます。今、画面見えていますでしょうか？見えてます。はい。皆さん、改めまして、こんにちは。本日ご参加いただきありがとうございます。ジェトロスタートアップ課の鈴木と申します。私からはこちらのプログラムのコース概要でしたり、旅費に関する部分についてご説明させていただければと思います。日本語版の募集要項につきましては、ホームページ、ウェブサイトに掲載しておりますので、日本語でご確認が必要な方は、ぜひ、セッション後にそちらをご確認いただければと思います。で、本セッションでは英語の募集要項を元にご説明させていただきます。はい。まず、コース概要についてご案内させていただきます。こちらのコースはですね、世界最大級のインキュベーション施設であるステーション F に長期滞在しながらヨーロッパに進出に必要なマインドセットでしたり、知識、スキル、リレーションを構築して、欧州での販路拡大や投資家、CVC からの資金調達などを目指すプログラムとなっております。でまたこちらのコースの特徴となっているのが、各社のニーズに合わせたテイラーメイドプログラムとなっている点です。で1、2、3番のところに記載させていただいたのですが、欧州進出のためのマインドセットや基礎知識の理解、現地エコシステムへのアクセスをこの長期滞在を通じて獲得してもらうっていうところでしたり、ステーション F に、最短1ヶ月、最長2ヶ月間長期滞在していただきます。でそちらでの滞在中に現地の潜在顧客などにアポイントメントを取っていただくなどして、欧州の大手企業との協業でしたり、販路拡大や資金調達を狙って、現地フラッグシッププログラムへの参加につなげるっていうところも目指していただければと考えております。で派遣先につきましては、フランス・パリに拠点のステーション F に滞在していただきます。で主な対象につきましては、欧州進出を目指す日系スタートアップ企業というところで、欧州に移住を目指すような創業者の方々を主なターゲットとしております。でステージといたしましては、プレシードからレーターステージを対象としておりますが、アーリーやシリーズ A 程度を優先とさせていただく予定です。でまた分野につきましては、全分野を対象としているものの、こちらもディープテック分野を優先とさせていただく予定です。でポイントとなるところがですね、海外展開における意思決定が可能な方、例えばその CXO クラスでしたり、もしくは海外事業責任者の方がプログラムを通じて参加可能なことを要件とさせていただきます。でまた、欧州市場への進出を本気で目指している方をターゲットとさせていただいておりますので、最低1ヶ月間、5月25日から6月26日までフランスでの滞在が可能なことにというところも要件とさせていただいております。はい。で続きまして、プログラムの構成、全体像についてご説明させていただきます。基本的にはこの1、2、3、4番の流れで進めさせていただきます。でまず1点目に採択された企業さんにつきましては、オンラインプログラム
にご参加いただきます。こちらは4月下旬から5月22日頃までを予定しております。内容といたしましては、欧州進出に向けた基礎知識の理解でしたり、マインドセットの構築を目的として、HEC によるレクチャーを実施いたします。また、欧州戦略の KPI の設定でしたり、欧州市場の理解もに関するレクチャーやメンタリングも行う予定です。また、グループセッションでしたり、ロードマップの策定なども、欧州滞在前の準備としてオンラインで実施する予定です。4月下旬からは個別オンラインセッション、5月の第3週目以降はグループセッションを予定しております。続きまして、5月25日からは現地の滞在プログラムにご参加いただきます。ステーション F のコワーキングスペースに滞在しながら、ワークショップでしたり、専門家とのメンタリング、また、他の国のコホートとのネットワーキングも予定しております。さらに、欧州潜在顧客との開拓っていうところで、ご自身でミーティングなども設定していただきながら、エコシステムの開拓をしていただければと思っております。期間は、こちら記載の通り2ヶ月となっており、うち1ヶ月の5月25日から6月26日の現地滞在は必須となっております。6月26日以降の滞在もジェトロとしては推奨をしておりますが、こちらの2ヶ月目以降のオプショナル期間においてもオンラインでのサービス提供は受けられますので、ぜひ最大限こちらのプログラムご活用いただければと思っております。はい。宿泊費については、後ろのページでご案内させていただければと思います。続きまして、6月8日にはデモデイショーケースを予定しております。こちらは現地の大手企業でしたり、投資家へのアプローチを目的として開催するものとなっておりまして、ピッチについてはオンラインプログラムやオンサイトプログラム期間中にメンタリングを実施する予定です。はい。また6月17日から20日までの間、ビバテクノロジーという世界有数のテクノロジーイベントがフランス・パリで開催される予定です。こちらのイベントは国内外の大手企業や投資家、スタートアップなど、さまざまな国、地域からキーパーソンが集結するイベントとなっておりまして、プログラムの参加企業さんはこちらのイベントへの参加が可能です。また、パビリオン内またはサイドイベントでもピッチのご登壇いただける機会を予定しておりますので、また後日ご連絡させていただければと思っております。はい。プログラムの支援機関については先ほどご説明させていただきましたが、HEC とステーション F が、委託先、提携先となっております。後ほど HC からお話があると思いますので、私の方からこちらは割愛させていただきます。はい。続きまして、対象者と応募要件についてご説明させていただきます。こちらのプログラムについては、10社程度の企業様を選定させていただく予定です。オンラインプログラムについては、1社2名までご参加いただくことができまして、現地滞在プログラムは1社原則1名様までとさせていただきます。ステーション F の専用デスクには数には限りがあるので、各社追加参加をご希望される場合は、別途要相談とさせていただければと思っております。続きまして、主な対象についてですが、先ほどご説明させていただいたとおり、欧州進出を本気で目指されている日系スタートアップ様、欧州への移住を目指しているような創業者様を対象とさせていただいております。はい。応募要件、右側についてもご説明させていただきますが、プログラムの参加企業さんは以下のすべての条件を満たすことを要件とさせていただいております。まず、そうですね、繰り返しとなりますが、日本に活動拠点のある日系スタートアップに所属する CXO クラス、もしくは海外事業責任者の方々にご参加いただけることで、日系スタートアップに所属する方である限り、こちら国籍は問わないこととなっております。また、英語の資料でしたり、英語での商談可能な英語力を有すること、また、潜在パートナーに提示できるようなプロトタイプを有することを要件とさせていただいております。また、こちらのプログラムは経済産業省とジェトロが連携して行っているプロジェクトでありますので、
フォローアップアンケートでしたり、実施過程でのヒアリングアンケートにご協力いただくことも要件とさせております。はい。で、また、現地滞在期間中にステーション F のワークスペースでしたり、ステーション F のリソースを最大限活用していただけることっていうところも要件とさせていただいております。はい。続きまして、具体的な費用負担についてもご説明させていただきます。はい。まず右側が、ジェトロによる費用負担となっておりますが、基本的にオンラインと現地滞在中のメンタリングでしたり、ワークショップ、イベント参加費、各種プログラム料については、ジェトロの方で負担させていただきます。で、また、現地滞在プログラム実施期間中の、各社、参加者1名様までの宿泊費についても、ジェトロが負担させていただきます。で、こちらは5月25日から6月26日までの1ヶ月間分の宿泊費を負担させていただく予定です。で、このような仕様になっておりますので、ジェトロ使用のホテルに宿泊いただく場合は、参加者の方に宿泊費のご負担は発生いたしません。で、一方で、自己負担で別のホテルに宿泊することも可能ですが、スケジュールなど十分にご確認の上、ご自身で手配いただければと思っています。で、もしご自身でホテル予約される場合は、ご自身の負担となります。で、ジェトロ指定のホテルをキャンセルされた場合は、キャンセル料が発生しますので、ご注意いただければと思います。で、左側の参加者による費用負担についてもご説明させていただきます。で、皆様にご負担いただく費用といたしましては、国内の移動費でしたり、現地に渡航するまでの欧州の渡航費、航空券の部分、また、6月26日から7月25日までの2ヶ月目のオプショナル期間中の宿泊費につきましても、ご負担いただく形となります。一方で、もし2ヶ月目は滞在されないという方におかれましても、オンラインでサービスは受けられることになっておりますので、ぜひ最大限ご活用いただければと思います。で、その他、飲食費や通信費、ビザ代や保険費など、その他発生する費用につきましても、参加者様の費用負担となっております。はい。続きまして、選考プロセスについてもご説明させていただきます。で、選考は書類審査と面談審査を行う予定です。で、書類審査に通過された方につきましては、面談審査のため、別途ご連絡させていただく予定となっております。で、選考基準としては、本プログラムの参加によってスケールアップが見込まれること、技術主導であり、製品や技術、アイデアの新規性や競争優位性があること、また、バリュープロポジションが明確であること、ビジネスモデルの収益性が高くて、持続的な成長が見込めること、市場需要を証明するトラクションがあることなどを、選考基準とさせていただいております。はい。で、具体的な応募方法についてもご説明いたします。応募にあたって必要な書類は2点ございまして、1点目が当プログラムへの参加登録というところで、こちらのアプリケーションフォームというボタンを押していただいて、応募フォームからお申し込みいただけますと幸いです。で、2点目としては、企業ロゴと英語のピッチデックのアップロードをお願いいたします。こちらはですね、ステップ2に記載のリンクから入っていただいて、そちらにアップロードいただければと思います。で、ピッチデックにつきましては、記載していただきたい内容はこちらの4点となっていまして、解決したい課題と解決策の提示、プロトタイプの概要や技術、事業の拡大戦略や、プロトタイプにおけるアピールポイントや強みについて記載いただければと思っております。で、こちら資料は選考は HC も入りますので、英語でご提出をお願いいたします。はい。続きまして、注意と免責事項についてなのですが、こちらのプログラムの参加費は原則1社1名までジェトロが負担させていただきます。で、必要に応じて現地の交渉先との面談にもジェトロとメンターが同行する可能性があります。また、帰国後の成果把握、進捗確認のためにヒアリングにご協力いただけますと幸いです。はい。で、面積事項につきまして、こちらのリンクからぜひご応募前にご確認いただければと思っております。
で、キャンセル規定については、渡航日程決定後のキャンセルは認められません。こちらご注意ください。また、宿泊費用について、宿泊費のキャンセル料でしたり、もしくは変更料がジェトロに発生する場合は、自社にてご負担いただく形となりますので、ご注意ください。はい。で、もし、他にご質問がある方でしたり、個別に、ご質問がある方は、ぜひこちらのメールアドレスにもご連絡いただければと思いますし、後日、後ほど Q&A のセッションも、お時間を取っておりますので、そちらでもご質問いただければと思っております。はい。で、最後にですね、ビバテック2026への参加というところで、こちらの、プログラムの期間中にビバテックも、同時に開催される予定ですので、今年度は自治体がブースを設置して、地域のスタートアップの出展支援を行う予定です。で、東京都様の、申し込みが本日までとなっていると伺っておりますので、もしご関心のある方は、こちらのリンクからご確認の上、ご検討いただければと思います。はい。で、また、ビバテックご興味ある方は、スタートアップチャレンジやビバテックアワードも、ビバテックの事務局から開催される予定ですので、ぜひこちらチェックいただければと思います。はい。私からのプログラムについての説明は以上です。ありがとうございます。ありがとうございました。また何かご質問などがある方がいらっしゃいましたら、チャットに入れていただいても大丈夫です。最後 Q&A の時に直接ご質問いただく形でも大丈夫ですので、ぜひお願いします。はい、ありがとうございます。今お話しさせていただきましたのが全体像、概要のところになりますので、ここからは、HEC の担当の方にプログラムのより詳細な部分をお話しいただければと思っております。HEC チームの皆さん入っておられますかね。Yes. Ah, So from here, thank we you. wanna do it in English. Yeah. Yeah, thank you very much. So from here, the HEC team will explain the detail of the program. So could you please explain the detail for the program, please? Sure. Now my screen is being shared. Can you guys all see the screen? Not yet, but probably it will work. Yeah, Okay, right now okay, it's still black, but we can see that you're trying to share something. Absolutely. Just wait a moment. If it doesn't work, I can try and share my screen. Yep. Yeah, let me try. Do you see my screen? Yes, we can. Okay, let's go. Thank you. Yes, so nice to meet you, everyone. Maybe first we're going to do a round of presentation among the HEC members that are on this call. So nice to meet you, everyone. My name is Oriane, and I am the Associate Director for Events and Community Engagement at the Incubation and Acceleration Center. We will, of course, present what we do more specifically, but I am today on the call with Rintaro. If you can introduce you in one sentence. Rintaro-san. Maybe a connection problem. You can take the lead. Yeah. So, hello, all of you. Very nice to meet you. My name is Emma. I am the head of corporate and academics partnerships. And in this presentation, I will tell you a bit more in detail what can you expect from the physical program and all the opportunities that my team and I prepare for the startups. Yes. Thank you. And Rintaro-san that you saw earlier is responsible for the success of international startups. And so he will be your main point of contact throughout the whole thing. So let's dive into it. The videos that you're seeing right now are videos of Station F. Station F is the location of the program. And so this is where you're going to work
during the on-site program of 1 month and another optional month. So this is it. The idea of this program is to help you unlock the key contacts and the top resources that you're going to need so that you can develop here in France and in Europe. And it's a combination between two companies that are in France. Station F. Station F is the world's largest startup campus, founded by one key entrepreneur that has completely disturb the market of telecom companies, and he's one of the few billionaires that we have in France. He became a billionaire thanks to his startup companies, and so he decided to create a space where instead of having the founders going out of his way to meet investors, meet customers, meet potential recruits, he created this space so that the people come to you instead. Now, of course, I'm not saying that you're not going to have to do some outreach, but Station F is really a place that is known to give credibility, and it is a nice space where people gather around innovation. And it is a program so jointly operated by Station F, but also HEC. So of course, thanks to Jetro, but HEC Paris is the business side of it. Station F is the location and the exposure, and HEC Paris is the first business school in Europe. We will tell a little bit more about it. And the idea is that you're going to use the business network, methods, and knowledge of this top business school so that you're not only meeting people, but you're meeting them with the right methodology so that you have maximum chances of turning your meetings into valuable opportunities and potentially contracts. So that's the ambition here. If we go into Station F, so Station F, as I was saying, is the world's largest startup campus founded by the tech visionary Xavier Niel. He's the person that you see on the picture right here. And in Station F, the picture that you see on the background is the opening, but where President Macron was here. So this is our president. This is to show you how visible the space is. It is home to more than 1,000 startups. 33% of the startups are international. And on top of Japanese startups, you will also meet with startups from all over the world and French startups. So that's also a very positive aspect of the space. It is a pretty comprehensive space. There is retail spaces all around. It is quite a long space with a space dedicated for events and a space dedicated for working, but also a big restaurant where you can invite all of your potential customers and stuff like that. People love the restaurant of Station F. And so this is also a space where you often have companies that come and visit to meet with ventures. So it's a good place to be. Within Station F, you're gonna have desks just like this, so that you can work. And in this area, it is an area that is open 24/7. So you're gonna have an access badge, and you can come as early as you want, You can leave as early as you want. You can come in the weekend. You can come in French bank holidays, and you will be surrounded by entrepreneurs from France, but also from other countries, as I was saying. And yeah, so these are a few more details. So Station F looks like this from the outside. It is a former train station, so it is very long. And as you can see, it's a lot of glass buildings, so there's a lot of light coming into the building. And of course, here you have the restaurant in the background, so you can see it's a beautiful space and it's very popular. You have more than 3,000 people per day that can come at La Felicita at once on the busiest days, so it's cool. You also have a co-living space. I'm just saying that because you will meet a lot of people that are in Station F that actually live here. It's 10 minutes away. I'm not sure you're really going to go, but at least you're gonna have, you know what it is because people talk a lot about this. And you have shop retail services for
medicine, yoga, registering podcast, all around Station F, really thought for the entrepreneurs and the neighborhood at the same time. So it's 1,000 startups per year, and Station F is 8 years old. So more than 8,000 startups have been through Station F, which means that it is very known in the entrepreneurial ecosystem. So saying that you're in Station F will open doors for you. It is very selective. Out of the 10,000 startups that apply every year, only 1,000 get in several programs. And so your acceptance into this program will also be submitted to a jury, etc. And that's the case for all of the 30 different programs that are in Station F. So you have programs by universities, program by companies like Meta, Total Energy, L'Oréal, and also international programs like JETRO. Yeah, so, and we have over 20 presidential visits. That's also to give you an idea of the scale. Yeah, so just so that you know. Here you can see Sam Altman, the CEO of OpenAI, that came to give her a talk. Emmanuel Macron once again. People from a lot of scale-ups. And this is some of the presentation spaces that are going to exist and that you can use also for your own demonstrations. Within Station F, we have, I was saying that we have corporate programs, which means that you can meet the innovation teams of these companies. So L'Oréal, Total Energy, Huawei, Microsoft, Meta. Those are future entry points, which means that you go there and just know that if maybe you think that France is really the country for you and you're going to be very successful, know that this program is meant to give you all of the keys so that if after the program you want to stay a little bit, you can, because we have all of these programs. So we just so that you know, this program is for Japanese startups. So we already had one cohort, which is the picture that you have here, and you will also be. Let me just remove the. Yes. And you will also be with Korean startups and Indian startups at the same time, which is great because Korean startups might have customers that are interesting for you, and Indian startups might have customers that are interesting for you. So it's very good that you try and help between each other. And now I'm going to present a little bit more HEC Paris. So HEC Paris is the first business school in Europe, as I was saying. We've been teaching entrepreneurship for the past 45 years. And HEC Paris in France, to give you an idea, 1/3 of the French unicorns come from HEC Paris. 25% of all of the VC funding in France goes towards an HEC Paris startups, which is why Station F has chosen HEC Paris as the academic partner for these international things, and JETRO as well. So we are within HEC Paris. You have over 30 programs that are made for entrepreneurs, and there is a team of 60 people, 60, within HEC Paris who are dedicated to the success of entrepreneurship. We have people that are specialized in deep tech startups, people that are specialized in social entrepreneurship. The team that you're going to interact with is the team that is specialized in helping international startups, but also startups from corporate programs, which is this team that is circled here. Of course, the idea of getting into this JETRO program is to have access to also all of the knowledge. And so the Deep Tech Center and the Social Entrepreneurship Centers are people you're going to be able to interact with while you're here, if it makes sense for you. Now the team. So the international program team, so the people that you're really going to meet every day are going to be this team. It's the international program team. So you're going to have Rintaro, Kiwon, that are going to be responsible for meeting you every day. When they're going to meet you, they are going to introduce you to resources that Emma is going to present.
These resources are brought by the Assemble team, whose role is to make sure that we assemble the right people in the right place for the right opportunities, so getting the right experts in front of you, the right students, etc., etc. All of these resources will be visible through a platform that is developed by the tech team. And around these teams that you're gonna interact day to day with, we have other people in the team who are in charge of operations, growth, governance, pedagogy, the core programs, corporate programs, media, making sure that you have cool videos about you throughout the whole program. So this is the whole team that is going to be behind your success, on top, of course, of the JETRO people. Those are this is everyone that works in the background to make sure that you have access to the best resources. Basically, we help companies in every sector. We have over 250 startups simultaneously. So the team that you just saw before, with corporate accelerator and international gateway programs, as we were saying. Just to give you an idea, so we have over 2,300 man days that are provided per year by our academic partners, which means that, as Emma will present, you might have students that work for you on your website or on your reach out strategy, and you're gonna have per year we deliver 4,000 business office hours, so hours of connection with professionals that can lead your way into knowing how to talk to your customers, knowing how to do a better reach out or help you in any environment that you can. Maybe Rintaro, you want to head to the Rintaro-san, are you connected? Yes, yes, yes. Yes. Do you want to share insight about the program? Yeah, sure. So yeah, like from here, I'm going to talk about how actually like we are going to support you. So like our program is a la carte, meaning we don't ask you to go to this workshop, this masterclass, this expert, and so on. You are the one who act a lot, and then you have to really proactively and like listen, and then also like book the office hour with the experts. So yeah, like this is quite like advanced program, I would say. So and then like we also say we are really like evolving, meaning so far we accelerated more than 50 startups so far, like meaning like so like startups from Korea, India, and Japan. So the more we accelerate those international startups, we have the knowledge how to like offer the like meaning support for them, and also like our experts know that like what kind of resources like we can offer. Then like next up, so like this is basically the the like so like what like we offer. So we have the master class, we have some industry workshop, which kind of the one so like for instance India the startups like, it's AI startups. So basically we have the industry workshop which is focused on AI, but for Japan we have basically the like 10 different industries sometimes. So we focus on the more like more like strategy, how so like how you can tap into this market in Europe. And then also like one-on-one matchmaking we do. So sometimes we make those startups, get ready for the business matching. We shape your pitch deck, and then like we also support those part as well. And then we have a demo day. So like I'm going to explain later, but we have the big demo day. We invite more than 100 expert startups in France. Yeah, that's gonna be also the mandatory on-site events. A lot of networking events, which Emma is going to explain later. Yeah, we're going to present this. A lot of the different resources. Just going quick, we have the like 4 pillars to accelerate for your the European expansion.
first of all, the like market validation and traction. So yeah, like this is the kind of a time you can really validate like your product. So I think some of you might have those business traction in Japan, and then you are about to expand in this market in Europe. So this is a time. So like we have like I think more or less 3 months. And then like you can really focus on your the like market validation in France. Then as a station F, it works really as a sorry, going to the next slide. Yeah. Sorry, it's going No, around. no worries. We're also going to present the details of the program later. Yeah. Then Yes. I think I'm going to So- that part. Yeah. Sorry, back Yes, to you. so for the sake of time, I just wanted to present the impact and outcomes, and then we'll get into the details. Yes, so I was thinking that this is was probably what Rintaro was talking about. So here you have the demo day, the networking events. The idea is that you really get insights on your sector within the French market. You can determine if France is right for your expansions, that the methods that you're going to have are going to be reusable in France, in Germany, in Japan, wherever you're going to take your business next. And the idea is to generate interest and leads for your business, thanks to all of the things that Rinta represented. And here are, yes, the pillars, if you wanna explain to them, Rinta. Yeah, sure. So I think I'm gonna be continue with the primary location. So like as station F, you have you can use as really the like main location for the expansion in Europe. So basically, you can use a station F basically every day. You cannot use as a like legal office, but you can use as the kind of main point where you can meet your business lead. Of course, you can invite them to there. So that works really as the main location when you stay in France. Then also company facing founder support. We offer the lots of networking events and that's so on. But also Session F, they offer events such as a very big AI conference, really big industry events, and that like also you are free to join those events as well. Then also this program really works as a like international soft landing. So basically this program, you stay for 3 months and then you really meet the like lots of stakeholders, and then after that you are decided to really go dive deeper like go dive deeper in this market. So like even after 3 months you can choose to really make your own like legal entity. Some of the startups so far we've seen those startups as well who established their own startup in France as well as a branch as well. So you can move on to the next. All right, Yeah. so more mainly, I'm going to explain about how we're going to support, like what you can expect, in this program. So first of all, online program, I'm going to explain. Yeah, the quick overview from application to online. I think Jetro team already explained that. But like April 9 is application deadline, and then if you are shortlisted, you will have like some like jury interview, and that's gonna starting from April 14th and 16th. So we're going to choose 10 startups in total that will be selected for final admission. And the online program starts on April 27, and yeah, we will start with one-on-one like onboarding session. We know that there will be some holidays in Japan. That's going to be Golden Week. So like you can book it based on the schedule. Yeah, so like we are, yeah, like we can be quite flexible for that. And then the program will be followed by some key elements like workshop, KPI workshop, and also pitch workshop. And then on-site program that will be starts from May 25th when you must come to France by that date. Next slide. I will be speaking one by one more. So for the like online onboarding, I will be the one who will do that. And then like I will walk you through the, like about the program, tools and the resources. Then like, so we use some tools, like probably some Notion and Slack, but Fuaji is the one,
You can book the office hours with experts. I'm going to like talk about this later, like more in detail. And of course, once you are onboarded, I'm gonna also tell you how to use this tool. Next slide. And then like we organize like online KPI workshop where you will set your own KPIs together with us. I think, like, of course, each startup, you have like a different objective and needs. And then, like some startups, they are, their own KPI is fundraising sometimes, and also like number of POCs, and also like some hiring staff as well. So at the very beginning of the program, like we set the KPI, all together. Like each startup having 2 sessions, so like 2 hours. It's really the time, like we sit together and like set your own objective for the program, which is like you spend 3 months. Next slide. Yeah, so after you set the KPIs, every 2 weeks, we have a bi-weekly checkup meeting when we check your progress of your KPIs and also challenges that we are facing. We are going to assign like one startup coach to each startups, like basically who will follow you during the entire program. So he or she offer the like right support and also the guide to the right direction based on the needs and challenges. Basically, they are the all experienced startup coach who supported many startups so far, not only the French startups, but also like international startups, India, Korea, Japan. We also take into like consideration some industry, and then like so like when we do the matching, of course. Then as I said, like you will have this meeting by so every 2 weeks, and then like so like this is a moment that you can like express your needs and also challenges, and then we can give the support to you guys. Next slide. And then you will also have some workshop during the online period as well. So we will invite expert as a speaker for the subject, like go-to-market, ICP, and so on. So yeah, like even before you come to France, you can learn some market landscape and also the strategy. And yeah, you're going to have like 1 or 2. And then like this time, it's gonna be the pitch session for the online program. Next slide. So as one of our like main methodologies, like we have office hours. So you are able to access to like one-on-one mentoring session with our experts, even like online as well. So like expert meaning starting from like HEC professors, corporates, investors, where like you can meet according to the needs. So if you want to get some legal support, then like you can book an office hour with a lawyer, for instance. And then, like as my experience, like some of the, like our, like, really great startup, for instance, they had even more than 60 hours of hours. So you can really leverage this opportunity, like for the like next 3 months as well. Next slide. So here's some of the, the profile of, like our experts. So like, of course, we have, the experts more than these, but yeah, as you can see, the, yeah, some, like big corporate experts, they join as experts as well. So you can really get some industry support from them. Yeah, next slide. So as I told you, like this is the like expert platform that you can use. Like you can get access to all the experts, and then like book the like office hours with this platform. So I'm going to explain like once you are onboarded as well. So yeah. So Emma is going to talk about more on-site opportunities once you come to France. Thank you, Rintaro. Yes, so now I'd like to give you a concrete overview of really what you get as a physical member of the program. So beyond, you get a desk, an office, but you will also get access to space, to the energy of the ecosystem that is really designed to help you founders
accelerate faster and connect and build. So now let me walk you through the main features. So at first, so on your first day, it all starts right with an onboarding session. So for the very beginning, you will be welcomed like a true resident of Station F and introduced to everything you need to know to navigate the French entrepreneurial ecosystem that is provided by Station F. You will discover the history, the vision behind, understand how the campus work, and they will also give you all the full visibility on the perks, services, opportunities available, not only from HEC, but from Station F itself. So the first step for them is really to allow you to make you feel at home and fully equipped. So you can benefit from this very also international community. So now let's talk about the very last day of the program, at the end of the program, which is gonna be the highlight. We organize a demo day for you in front of a relevant audience that will include potential customers, corporate investors, and key players from the French innovation ecosystem. So the idea is really to give you visibility, traction, and meaningful business opportunities for when you can, for if in case you want to stay right after the last day. Of course, we do not put you just on stage and be like, oh, good luck, bye. No, we will support you all the way through the process from refining your deck. We will strengthen your storytelling. We will coach on your posture and public speaking. And so when the day comes, you will be a rock star unseen. So, and during the whole program, before all that, before you speak to a larger audience, you will definitely have access to more targeted one-on-one connections. So a big part, as I introduce myself, the big part of my role is to host corporates and strategic partners instead of Station F. So if there is a strong fit between your solution and their needs, I will create direct opportunities for you to pitch and to connect with decision makers. And more broadly, you will also benefit from all of our startups have access to, including the wider HEC Paris ecosystem. I mean, Rintaro talked about it a little bit, but that means connection with alumni, with the founders that are at Station F, the industry experts, and all the students. Also that, and Maeva is here with us. She will manage that part to connect you with students who might become future interns, hires, or collaborators. So it is really about creating for my team, I mean Orient's team and us to create the right introduction at the right moment. So also another strong pillar of the program is the events programming we're organizing throughout the year. So again, my team and I, we run workshop and conferences on a regular basis already, and most of them are really designed to really be highly practical and founder focused for you. And many of them, there could be a few exceptions, but most of them are held in English, and they're really meant to be fully open for you guys. So the workshops, there are a few different formats, and the workshops, there will be formats that are really action oriented. So you don't come and just listen, you leave with something really concrete. So you're not going to lose your time with us. That's not the goal. Alongside, we do organize doers to doers conferences. A doer is you
another doer is a founder and top expert from the community. We do invites on scene, so they engage in the debates and share real experiences, real lessons, and it's really meant to be interactive with you in the audience. So you get the chance to ask all your questions and to really engage with real people who are here to help. So next slide. Yeah. No. Sorry, I forgot about to talk about the first day breakfast on the previous slide, which is very important because that is also a big part of our activities. The strong emphasis we put on the community life. So throughout the program, we organize regular gatherings and networking moments to help you connect with the founders that are outside of your program, from all the members of the ecosystem in a more informal way. So that great example is the first day breakfast format. So every Thursday, one startup hosts breakfast at the incubator. So yeah, it's not just a breakfast. I mean, many opportunities you will learn here that they can start over just a single coffee. So that's why we really put an emphasis on you meeting the community, and yeah, this is also the day-to-day life, and that's a big part of the value. Finally, there is another asset that is really important, is that we have a dedicated team also that is an in-house studio. So with them, you will be able to create high quality content with a very pragmatic approach. By that, I mean that our team, they're also entrepreneurs and they don't only execute what you will ask, and it's possible that you don't know what you want to do. They really take the time to understand your positioning, your goal, and the kind of content that really makes sense for your strategy. You do get one video for free, and after that, the production is gonna be like very accessible. This is meant for also the low budget entrepreneurs. So yeah, if I can conclude, we're really happy to be holding this this webinar to you now, to show you a little bit how we create bridges, and that's the next slides. From the word to Paris and from Paris to the words, because yeah, for the past 5 years, this team has been building this program with a lot of commitment. Myself, I have been part for the past 3.5 years. And I can say that it's a real nice ecosystem, and the team is really committed to help you guys. So thank you so much for listening. And I don't know if we have time for questions, but feel free. Yeah, we will have a Q&A session last of this seminar. So yeah, thank you very much for explaining the details of the programs. And now I'd like to invite Yan-san from ZTO, who participated in this program last year, to share his experience. Yan-san, could you please tell us about your experience last year? Yeah, so thanks for having me first. So my name is Yan, and I'm the CEO and co-founder of ZTO, a Japanese company. So I'm French, so it was quite helpful, I guess, for me to go to Station F. And hello, Rintaro, Oriane, essentially. So I guess maybe doing it a bit interactively would be variable, but just to give you some kind of rough points about my experience.
So like Intero said, it's not predefined. You are making your own program. So based on what you need, you have to request the help. At the beginning, it's quite hard to understand which experts can be useful and how to define KPIs. So for that, you have your mentor that is assigned to you and Rintaro, and they can really, really help you to understand which expert is good at what, so that you can target exactly what you need. And that's very important because actually 1 month is super fast when you are physically there. So it's very important to really connect with the right persons. So essentially for us, this program was kind of offering some shortcuts in terms of how to contact the right people, even in terms of customers, or about our company. How do we define our vision? How do we sell our product? So that was the most important point. When you're in Station F, the atmosphere is amazing because everybody is so working on their own startup, and so this point is amazing. Yeah, so your experience can also vary depending on the mentor. So make sure that you understand well what your mentor is good at. In our case, we had Romain Lavielle, who is super connected, and so it was so nice to have him. We could meet people very fast, so very, very important. In terms of expectation, it probably didn't change, but I think raising money is very challenging there. The main reason is that many VCs, they have money from BPI France, so they have to invest in French companies or European companies. So it can be quite tough to raise money, but there are opportunities, just way less than if you are European. For getting customers, depending on which kind of product you are selling and to whom, probably 1 month is too short. So don't expect, depending on your solution, don't expect to conclude deals, but at least it's great to engage the relationship and to understand what it takes to actually get those customers. At least that was our experience. I think Rintaro mentioned this also, but there are events outside Station F, and some can be super valuable for you. So I think Rintaro will help you for this kind of stuff. Also, prepare well the content for the video. The time we had was a bit short, and actually this video is very good. So it's a great opportunity for you to have great content. So prepare this video. And also work on your Franglish, because most of the people there are French. So that's kind of my overall experience. Maybe one last point. Rintaro also knows very well about this, but there are other programs after the time you will spend there, like CDL, that could be very interesting for you. We had the chance to be accepted in CDL. So yeah, again, Rintaro will guide you for all those stuff. So, and if you have questions, please ask it. Thank you very much for sharing experience. All right. Yeah, that's all for the session, like for the program explanation session. So I'd like to open for the Q&A session. We don't have much time, but does anyone have any questions regarding the program this year? You can unmute and ask directly, or you can also use a chat. And Japanese is fine. Does anyone have any questions? No? All right. Okay. So yeah, if no one have any questions, I'd like to. Oh, we've got one question.
It's in Japanese, but 日系スタートアップの定義はどのように考えればよろしいでしょうかというところでいただいています。So the question is like what is the definition of Japanese startup? So I think we should answer from Jetra side. ご質問ありがとうございます、小田さん。日経スタートアップの募集要項にもそれぞれいろいろポイントが記載しているんですけれども、一応日本に拠点を持って活動されている方、スタートアップの方っていうような定義になっております。こちらのプログラムではそのような方を対象に支援しておりますので、日本に拠点があれば、もし海外のどこかの地域、もうすでに欧州に拠点がある方でもご応募いただくことはできますし、ファンダーの方の国籍なども関係ないので、日本に拠点がある方を対象にこちらのプログラムは実施をしております。ご質問ありがとうございます。冒頭鈴木からも説明させていただきました通り、基本的に分野は問わないようなプログラムになっています。一応ディープテック優先というふうには書いているんですけれども、ありがとうございます。その他何かご質問ある方いらっしゃいますでしょうか？ Does anyone have any other questions? It seems fine. And if you have any additional questions or worries, please contact us by email. And the deadline is next Thursday, April 9th, so 3 p.m. Japan time. So if you are interested in this program, Inoue-san. Hello, I'm Naoki from Jetro, and I have a question to Jan, actually. So last year, I think you visited Vivatech during your stay at Station F, and what was the most beneficial thing that you took advantage of at Vivatech? I think you visited the site and you talked to several people, and how did you manage yourself? Yeah, thanks and bonjour. Yeah, that's a very good question. It was very interesting to connect with targeted companies. So through you guys, so Inoue-san, you connected me with some people, and then I could go to many booths and then meet some important people there. So maybe compared to some other Tenjikai exhibition in Vivatech, there are actually some people from open innovation or this kind of title people. So it was very good to go directly there and to see physically, to speak with them. It was kind of a good addition to the network that we have access to through Station F. So yeah, good point. It was very efficient, I would say. I think all the day, I spent one day there, and all the day I just visited many people. I got their business card, their LinkedIn. LinkedIn is very important. And yeah, that was very good. Good point, merci. Okay, great. And when you try to make arrangements, appointments with the people in France or in Europe, you mostly use LinkedIn? Yeah, exactly. Yeah, exactly. People, they don't have so much business cards from my experience, and especially in exhibition, they have often, they don't want to carry stuff, or so exchanging the LinkedIn is the most efficient. Yeah. Okay, that's a very good tip. Thank you very much, Yang. Thanks for the question. Thank you very much, Inoue-san and Yan-san. Thank you. Okay. If no one have any questions, I'd like to wrap up this session for today. And thank you again for joining this session, even you're busy, like a Nendo Hajime. But thank you very much. And I believe this program is going to be a great opportunity to expand your business in the European market. So if you are interested in this program, please apply by the deadline next Thursday.
3 p.m. Japan time. And if you have any additional questions, please feel free to reach out to us. Alright. Thank you very much. ありがとうございました。皆様、何かご質問などございましたら、ぜひメールなどでお問い合わせいただければと思います。Thank you very much, Yan-san and HTC team as well. Bye bye. Bye. ありがとうございました。ありがとうございました。